Hujan deras disertai angin kencang membuat beberapa wilayah di Kabupaten Jember terjadi pohon tumbang pada Kamis sore 25 Januari 2024. Satu di antaranya, pohon mangga tumbang di area Rumah Sakit RSU Kaliwates Jember pada pukul 15 waktu Indonesia Barat yang menimpa mobil milik pegawai PTPN yang sedang terparkir. Terlihat, kendaraan roda 4 yang terparkir di rumah sakit tersebut penyok bagian atapnya akibat tertimpa pohon mangga berdiameter 120 cm. Ini rumah sakit milik PTPN. Ini ambruk. Agung, seorang pegawai RSU Kaliwates Jember mengatakan saat itu angin kencang disertai hujan. Lalu mendadak pohon mangga itu roboh menimpa 3 mobil yang sedang terparkir. Menurutnya, dari 3 mobil yang tertimpa pohon, hanya 1 yang paling parah, sementara sisanya cuma lecet bagian bodi. Menanggapi hal itu, Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jember bernama Widodo Julianto mengungkapkan hujan lebat disertai angin kencang membuat beberapa wilayah di Jember mengalami pohon tumbang. Pohon tumbang juga terjadi di Jalan Arowana, Kelurahan Kebong, Kecamatan Kaliwates Jember, serta di Jalan Kedawung, daerah Kecamatan Patrang. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.